Deng manen iti sardam ururayek di isasagpat mo. Kaano nga tao biyag ko mailiwa kong pigsat anang sab mo. Nadagsan inak marikrik na gapot na laos nga arem kuken ka. Tantanawagan ka rabaw iti kama bareng mapasagpat ka. Aguyasak biyag ko, aguyasak sa bali a kwarto. Taag sakiten tuy posong ko, ket karadape niya birat ko. Aguyasak biyag ko, bareng di maglaw ni kayong ko. Diyagon makudkod tuy bukod ko, rinabi inga agbudo-budo. Sardam ururaye di isasagpat mo. Kaano nga tao biyag ko mailiwa kong pigsat anang sab mo. Nadagsen inak marikrik na gapot na laos nga arem kuken ka. Tantanawagan ka rabaw iti kama bareng tama pasagpat ka. Aguyasak biyag ko, aguyasak sa bali a kwarto. Taag sakiten tuy posong ko, ket karadape niya birat ko. Aguyasak biyag ko, bareng di maglaw ni kayong ko. Diyagon magkudkod tuy bukod ko, rinabi inga agbudo-budo. Aguyasak biyag ko, aguyasak sa bali a kwarto. Taag sakiten tuy posong ko, karadape niya birat ko. Aguyasak biyag ko,